Aijja 9 tarík, 6 mas, 2024. Aijja e Hákimfarar kemp 14-r itiri bollokor mazé ekkán VDP uçá giyé dé, túla giyé 11ta bazé. Hámid Mazilla dé Arosulla bóli, Cim Mazi Hámid Mazilla bóli, Arosur bái endilla bóli. Kemp VDP hoilé hóraf bóli hoiyóre túla giyé. Túla giyé dé aññí eçe cábin mazé aññí accílam. Aññí accílam dé hondilla hoilé añára hodún aññí bazarot duanot zaidde eçe uggúa osinna maincé gór ekká damma golaiyé, eçe aró hodún manúic osinna manúic accíl, manúiccún beggún lekaf baindá, ól no fai, no sinir, manúiccúnor fúañti añáre golaiyé, hóde Cim Mazi hóraf bóli hoiyóre uggúa VDP gorá foré, tuáñra ekká VDP mazé ki do, uzor do. Eén hoiyóre Cim Mazi hóraf bóli hoiyóre VDP goráiye. Te kintu Cim Mazi hóraf de yián añára no dekí, honótte hóraf ki goijjé de endilla forman nái. Aijja 7 bosór foijjonto de Cim Mazir ham goródde, honódin hóraf ki goijjé de lon no fai, no dekí. Ín osinna maincé bola zuri sibi dóri añárar golaiyóre ki goráiye de, endilla gorá faiyé de. Te yián aññí, ki nam bóli, añár nam óilde Nur Alom, bafor nam Sultan Ahmod, aññí táki de itiri Hákim. Ziún Arosur bái ende nam dóri dóri hoiyé, ín honódin hóraf ki goijjé de no dekí, no fúni, ar no goré yó. Gorédde no gorédde ín Allar átor hotá, yá mumikká goríbo no goríbo ín Allar átor hotá, ehón no goré yó, ín goijjé bóli hoi bodnam goríyo, Cim Mazilla de Arosur bái endilla bóli bodnam goríyore, añáráre sibi dóri hín gorá faiyé de.